O lea wala soa i le fetu to whaitoa. Ma ua tatonga e malama o taulelei ai tāwhisi la whaiai lea so. O le soifua manuia lea e pine ai. A wā o loo soifua lea tua e pule au au. Ua ia momoni mai lo tau soifua mai whaingata o le po ua mawai. Lele wa tātou wholau le ngalu taimane i le mālu o lea lofo o lea tua i le nei tae au fau. Wha mālo le wholau manuia Samoa. Mālo le ono sai. Mālo le tatalo. Ua wha mālo fo i le soifua manuia. Ua tui vanga whingota. Ai pese fia fia ai liva liva. Tā lofa lava. Le asa tōna i mua se te māso lua lua awhi lua tolu. E whawhi loa i atua i susunga i au na tutofia le atua i so se whatatapua ai. Mālo le soifua manuia i la wafionga pātele māku se iso le men. Le taitai o le matanga luenga katoliko Samoa i Parramatta. Lau susunga le whawhia ngainga le mauta Samoa vi ingo le atua. Reverend Esau. Asora Viena le ana ma le whaletua ia upulasi. Lau susunga le toe ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione Tauleota. Pasta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tamatsoali i. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavai. Sunga le toi ina le ekalesia la mo sa toi fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina. Pino no tausanga. Sunga le toi ina pasta matai a mika matai a ma le whaletua ia Victoria. Pasta whaatili matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kali ma le whaletua ia Susana. Pasta sanga le tuila epa mawhai up. Reverend Awatama tawhai ono ma le whaletua ia Katenari. Tina malolo man malo ia Julia Moli. Pasta ain umuri a ngā vi sawa inayam sai peti. Pa yo a inga matama. Leu so ngā pule mtu mua i tu au ma la tawa inga le tai ma le wa au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa o le masari au mua. Ma le lau niu na sa lua. Le a fio whaatu to fale ula lau namtas. Ma upu ya te o le motsa. Talofa lava. Le maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo ila na fionga le. Tuia ana tui ma le ali whano vale to a soa lau vile lua. Ma le masiofo. Pea le fionga taitai sid. Le taitai o le vaenga whae pui a ia tau tangat Samoa. Lau sunga tula epa au e lua fatia lofa na yoti ai ono dokta sa ilele. Malia le ngaoi ma le whaletua. Ai mesi o tupuma e o le vaenga whae. E pui a ia tau tangat Samoa. Fionga profesa dokta afualo luanga lau whale tau loa manu ubut lele. Ma le whaletua. Ai mesi o tupuma e o le tau tua Samoa. Le fasa lauta le ainga sa tumafono. Le a fionga ili sao. Le o tasua tele. Po le fionga fo ia fui maono manuseni tu fele. Ma le whaletua sunga ia sua pifin tu fele. Ia manuia fo ili wha moe o le a fio anga muri vai toa sa fata. Ile ne iasa o ila wa fionga li sao. Mai se le mawalunga le a fio anga. Le maleifua mai o le ama malo sa le au sina si o tato watunu. Ina ita maa tina maa tuavi ia le ali. Nei tai au maa tango fio nei maa sina. Ia ua leo toi mamao fo i. Ai tini le fo launga maa lo fa aftai tapuai. Fa aftai te talo. Fa aftai fo i. Anga lei po kalame Samoa vi ingo le atua. Tuila epa fai ai ma le whaletua ia maunga mu good morning. Se umanu matamua whaadi a ma le tausi ia Sinta. Alofi po le patu ma le whaletua ia Vienna. Vui Nicola Wofo ma le whaletua ia Mori good morning Mori. Na nai whau mui nao le ana le tupu fia ma le whaletua ia Moananu good morning. Miti Edwards Ailini Tiparo Peti. Telesia Sekola City Katoo. Ma lo lava le tatalo telesia. Whaaftai mo tapua inga. Au lele matapula se umalo fereti funga. Aso vale whaalava alfetalenga ya tio tio inu esa Paula Pangs. Pea foi Selina Aling na hil Elsa Peter Maslin. Good morning Maria Akiao. Sinalei Burton. Pea foi le tina matua ya tuala Maria Play Clock. Pepe si itia epa malo tatalo. Miss foi ya ngaluafi sau foi ese tatamala. Le tapua inga tina matua ya maluloto matangi malo soifua maua. Masili fiti fulisia inu e tele ili faso o tau mamatau good morning. Nga fopula sa lua tele moa ma le tausi ya Susana. Le fionga ya lilo fotua manu ma le faletua ya Baby Freton. Ma futa mai Hawaii good morning.
o good afternoon. Paftai lava pepi. Fionga ia le malu male. Faletua ia fafangu le ala misa malo so ifua maua. Le tamamatua ia tapua i le fau ma le tausi a pepa. Felice tautolo ma le faletua lau fili auro na fai ngafa ma le faletua. Sunga ia to anima pope ma le nofo halo good morning. Papoli i Paulo Ioane ma le tausi a kenese. Moi malo tani e lutito malua timu malo lava le tatalo malo tapua ai. Fale tangoa i Farani Swan ma fea o taito. Pupui fatu elia tau ili ilim Filipina. Le musunga uta Brown Matina. Tamamatua ia pali itele ma tau tia puna olo tango ma fale tua. Fanaya upole vavawai ima faa malu talo faa malu. Mati malanga o ma. Tamamatua ia se iuli ali ilangolango ma lo tapua ima o maita ma. Fatia lofa povi ma fale tua ia se iuli fale ula fatia lofa. Sai pele kome ma ano fale. Silia la e o kene ma fale tua ia le lovi purchase. Manuia sa pati ne ia so silia la e. Ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema mkoleti. Si one haitang ma Eloisa sa moata lofa Eloisa po o amai oe. Tawe tia tafu asu ama roini fa aftaitele roini. Tusi maim fa manuia mai po kalaminei. RJS TV upati Ross tuile tufunga. Le fionga ya lolo matau wa mapa uli ului mal falitua ya nga fosfulu. Mai tovi Filemoni mal falitua. King Solomona Victor Smith. Tupa yo le vai lingi mau mo nanu ma Marina good morning. Tanga lua tase sa matai ya mal falitua. Fala na ipupu pani pasa fa apoi mal falitua good morning. Tau finga fui maono mtayen. Tupa ifa salafa tapua ikuka li tausi mali ainga li italofa. Le maftanga tina feololo la tinaya. Ele imati tuatele. Tio sa fatonu ni umata mau salafa. Manuianga luengo ne ya so mau. Atalina pati ole stawa heni au tanga vaia toa matayo. Manuia fo ele pinko heni. Toa matayo onu saitu whanatu eti maularo process langi ayen. Critel matangi ta singtavi italiano. Mesa fo ito tu si mati manuia ne ya so ya te ototina. Tai lava tapua i mai tatu pokalame. Peni mayane tamotu no good morning. Petronia salele veni kuva ma Anita Siliva. Le wi ima peta salua pea fo i fina o moni. Le fionga ya mulipola mose ma Maria ulai good morning. Fono i moana langa aya pele sauma. Sunga ya kolisi leo tamale fale tua. To sulusulu ngau ngata o mati Olivier ma faa mo good morning. Lucy pautalo se walunga mama liu mai talo fa Lucy. Tawa Felicia mituana i malisi. Nam lau ulu e Sarah liu fau mati umalu malaya. Pertiso moe vau. Sunga ya fale ali o tu mua vili anau. Le vave ma Monica Pallet-Smith. Fa vavau ma afa vai fa ava. Afa Malau Brown. Pea fo i vaya ma Janet Lansui. Fa naya tia savalinga ma le fale tua. A matafai a Vito Yosefo ma le fale tua. Moto sanga le toi tu ma Anastasia. Tupuola anau ma Perenise. Fanua fo maulalo, turo maulalo. Manuali ia sofa tau vau rivo talo fa pitone. Tau vau Esekia la ulu na ile vau tele wepi mal tau siya sita. Tatiti mo kisi o tatalo fa tatiti. Pea fo ile. Fionga ia tui fa sina broken tau vau hido. Ma lo lava le ona sa ia te oe lawa fionga tui fa sina. Ia o oe lava o le toa. Le lava se sitoa tu sa malau toa. Ma lo le ona sa il fina wino le ame o tonu. Mori fo il fa ma lo mal fa aftai. Tapua inga na yo tau a inga. Me se fo ia na yo walo ma si yo a inga. Ia vi ia le ali. O le mea moni lava ia ma losi. Ia mori fa fonga mai le malo le atunu. Unte wala alo al fa talo fa. Ai ngalo fa silsilanga le. Ia mori fa fonga mai le mamalo le atunu. Ia ua. Le o fa o ngā ina mori anga esfulu mane. Ko ikiki alua se fut. Sfulu mane fitu le sa mori a ile fionga ia tui fasina. Perkin tau vau hido. Ia o le tamaitai. Ia po le fionga foi. Ia e malanga ta whao atu i Samoa. Si atu i nai a inga mai Amerika. Ia ai tau fia i loa si vae ngalale. Ia ua le wha mau. Ua wako i fafo. Ia e le wha masino.
fam ia morianga sa faasanga nga i lea tamali o se tātou atunuu le afionga ia tui faasina ele ai maniona faa maonianga ia a o le masina fou le aso sifulu ma le lima ea ia o le aso na o le a au mai ai loa le fai unga muli muli a le afionga i le tamaita i faa masino ma faa masino ia e winga i le mata upu e pei o na tau fia ai le tui faasisina i Samoa ma lo le ona sa i tui faasina ia faafetai foʻi i le mamalo le atunuu ina i tamama tina matua o e sa tapuaʻi matalo mo lea foʻi tamali o le atunuu ia e ese lava le manaia foʻi o le fuafuaga faatau o na taupu lea ua na taupu lea ai ai sina avanoa e taga ai na mataupu lea ma ofi ai mataupu pepelo lenei tonu o le faamasinoga lona uiga o lo uika ai lea ia e gofo mafaule le Facebook ka uai ia tu uai lo wata wawanga oi tangata tu uai lo wata mfa tu uai malo suafa fai lo mafa upunga nga kaya fa upunga o fa upunga nga e faia ai e tele faia pe o mena moli ai le tamali o le atunovi ia le ia e oe e malo si ali me amoni e wala langa ngei wala me wai ai se ka alo le polo e o ka alo fasila a wai ko e ku fasila au le maka ivi piwiva ma no tapua fa ingafa miskei eneliko fa pe fo ile fa le tua ya ana va sa lo fi posi amo ape lua marosita mata fe ra mota Hilton good morning laina le ata tipi good morning pe fo ya malia nive eti uli tavai male ainga fa muina po we sitangi ilima male fa le tua ya tania talenga ya urungia vai luanga se upule male ma lo lava ni mafuta mai le tina matua ia Samoa pasui molivai ma ta noa ma le no fo alo ia me se fo ile talenga ia ni uma le kaume valo ia ma le tausi ba lo lava le soifua manuia ile nei taia fo tapua inga le kalesia katoliko Samoa Ruti Hill lio voli tufunga ma le tausi ia natia liuliunga tale tau fale tau langi ropeti Stuart tole afoa ma le tausi alo minga good morning ono fia na mamana ia ma le fionga ia sula Daisy good morning pe fo ile fionga ia tamwa pepe sopo ta fia mali itonga tuki ma le fale tua ia peka paka tonga tuki fetalenga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali itimani sa mau tausi ma le aingali i ma lo lava le soifua manuia le nei taiao fa manuia le atua ila fetalenga sa mau mes fo tausi ma le aingali valasi Felisa Ioane ma le ainga ma lo faafetai tele le anga le pokalame ma Samoa o vi inga o le atua pe fo ia mai mata Mika Hunt ma le nofoalo fatalo fatu le nei taia o matanga o fie ma lo soifua manuia ma lo fo ile fo lawi langi ma futa mai o mamalo le atunuu ilunga o penga ta failangi fa tai fo fie ve nei pokalame ma wata fa solo fa manuia fo ile atua ne ya so yo na fua nga fai me se fo ile fa sauni atua na itama la sauta mai ile nei ile aso ataya ya fa manuia le atua mo to uma na batama ya wo fo ingi ya ve le sau kama me e alwa ya malesta mai le ko fo mai kwa fo mai ya le ile aso nga fua ya ai lunga le mātou apio fōlinga, whaftai tele mafuta mai lunga le tātou apio fōlinga, ia vi ia lea li ia tui whasina broken tau bao hido, le wa mua mai lava lan whata alofa, ma lo uso, tau uso atu, ai ane fōine, pa ia mama malu. Whanai a tia sa valinga good morning Mount Samoa, vi inga o le atua good morning, sina lei Burton, ma lo soifua i lua fionga wha manuia le atua i pokalame, manuia fo i lo wasa sina le, ti o sa whaatonu ni umata tai au manuia la ua fionga, la le nei tai au ainu u, ma le a fionga i ato le afoa, lua la ina tu o Blue Heart, lango ina le a fionga le tai sini, ma le vaenga wha upwhai, me la nia ai ono moala soifua manuia le tato pokalame, matango fie, nei tai au wha manuia le atua i lua fionga wha aftai tele, Lucia foi maono so ifua manuia i le lua va se lua manuia le aso God bless for aftai pe fo iki ki Nathan
Maluina, good morning Mount Samoa. Blue Heart langolangoina le fionga taisili malevainga fa upfai. Heni walesa good morning Heni. Ma roso ifua manuia ndeita yao matangofi leli. Fa manuia le atua ilua fionga fa manuia atule. Aso sauta mai la wa fionga tole afua. Mike, God bless, alofa hatu. Blue Heart langolangoina le fionga taisili fa taitele lava. TK mulpola malole. So ifua manuia le neita yao fa uainu umatole afua. Manu tele ina po kalame neita ya omale sunga ile ali profesa lo fatele atu faftai Elisabetta Maslin Elisabetta ina maliele ngoi good morning mata vi inga ma lole ona sai a ia manuel fola ina le upu mailana fionga le neita ya fo tolu la ina tutu o Blue Heart langolango ina le fionga le taisili malivainga fa upfai Angela masoita ya manuia ilua fionga tole fo ainu ma Mike manuia po kalame neita ya God bless Roy Yasu taya manuia ya olua male tato por kalame matango fiel neita ya langolango ina papa stu ya la Blue Heart male vainga fa upfai mafuta mai fo fetalenga ya tupai fa salafa tapua ikuka mai sangone sava ifa aftai and my best Joshua Leao ia faftai langolango tato poklame mais le fionga taisili ia vi ia le ali manuia fo ne yaso Venice Arieta tama pu fa ita taya manuia ila wa fionga tole foa ainu Mauta vi inga le atua God bless tasil leina tua Blue Heart langolango ina le fionga taisili Willie P. Smith good morning Mount Samoa vi inga le atua family Fionga tole afua lau sunga ainu ufa pia fo i Mike. Ai mai se lau fionga professor Dr. Afualo maloma le ifua mai. Ne itai au fofa talo fafa pitoa mo papa stui. Dr. Sa ilele ma le HRPP a inga mo so ifua manuia. Ma lo so ifua manuia ya te oto uma God bless. Se lau pasene langolango ina papa stui malvaenga fa upfai. E puipuia ya ta watangata Samoa. Ya vi ia le atua faftai tapuai lau fitalenga tupai fasalafa ia o pefa achi ia masalo ai o ala sese mai le neita yao ele o manuia ana upu ia lono winga wa matua fatumulia la vai ai valea sili ese engalo ya ia ona faftai ya ile alofa o le atua awana o satani lava satan ia le mea la le o satan ia watu ia o satani le mea o iai le au sakang ia atu mai piel mato ia por kalame faia mato faingal mato lava ia por kalame pulia ia mato Doreen Misa ia se koe kuku mai lalo le mea Doreen Misa soifua manuia Mount Samoa vi ingo le atua fa manuia le atua po kalame ne ya so blessings lua le na tu a Blue Heart langolango ina le fionga taisili penitito petelo soifua manuia ainu uma tole afoa to amata yo good morning ainu tole afoa manuia po kalame Brenda mawingoa taya o manuia ainu tole afoa ma lole soifua ilua fionga lo fatu Blue Heart langolango ina le fionga taisili male vaenga fa pena fo ia lodi ti umalu tasi laina tu a Blue Heart langolango ina le fionga taisili male vaenga fa ia mese fo tato po kalamenei asa pese fatalo fatu ila usunga ayo ainu fionga tole a fo le insinia ia Mike ia manuia po kalamen nei tayao manuia fo ile malu tayao tole a fo fa manuia tu fo ile asa sao tama Itama umar po kalame ai mai se lau fionga tapa au fasina God bless se lau pasene langolango ino le fionga taisili ia fa pia fo le vaenga fa au fa ye pui ia tawatanga Samoa ta tupai fa salafa tapo ikuka manuela sautama ile tapa au fasina lua laina tu a Blue Heart langolango ina le fionga le taisili male vaenga fa au fa pena foi ia Roy Yasu tasi leina tu a Blue Heart langolango ina le fionga taisili male vaenga fa upfai a forma ta yo so fo manuia ila wo fionga ilua fionga God bless
Pea fo ia Mareko whaalua, ia lea fo ua mafuta mai, Sam Sela Multalo, tasi leina tu a Blue Heart, langolango ina lea fionga i le taitai sili, ia o Mareko whaalua, ia pe ia le mafuta mai Samoa, le ne ngā uta Manuel Pokalame, i lua sase, e lua Lord bless, pea fo i loli tiu malu ta lo fatole a foa, whaapea lau sunga ainu u, Dr. Afualo, mai se lo uso ia Mike Manuel Pokalame ne iaso, langolango ina le tatou vaenga whae pui pui a ia tau tangata Samoa e ala i Blue Heart, whaapea foi le whala ina tua o Blue Heart, le fionga ia tui Faustina Broken Tau Vau, whai loa mai ailo na fia tele, ia ua manu maa loa mai whai ai, o le au kala pepelo, ma le au ngāoi, ma le au karepe, o le au mori mau pepelo, o mea umalavana, ai maa loa lava le ona sa ila wa fionga tui Faustina, whaaftai tele i le atua, o le a tātou woi se vi inga o le atua tātou te whelosipi whaatasi ai nei tai au fau, ia, a o whaatali el tātou malu tai au, Mike.
20 ma le valu minute ua te ai nei le itu lai fitu isini au se talia. Malo lava le mafuta mai le mamalo so tatou watunu. Ia a o whatalia la le tatou maluta iau. Ia o te tali tonu foi. O le avanoa le leilea. Ia e moli atua i foi alo whaanga mo i lātou malava o e o lo mafatia pia i ngase ngase o le tino. Tau mia pia i whala efu ma le apurpursi o tō whanga. Ina i tamā, tina, o uso matua ngane. Ia e mei se foi o nai whanau. Ia ua tātou whaalongolongo i pokalame ma le afionga i le tātou fōmai. Ia dokta le ausa le whetalainga ia le ausa. Ia e pei foi o na ia so tō fita i tasi. Wale whailunga ina lava se mai. Wale whailunga ina e le mai ia so ia tangata ia le malo le atunu. Wa amata mai lava i tamaiti e o lava i tangata i le mamalu mātutua se o tātou atunu. Ia tātou talo i le atua e te le awala le atua. E o mai ai fo ila na wha malolonga mo o tau o e o lo mafatia pia i ngase o tino. Ia awale ngalo tau fuala au. Ia le amwhai mai ia le fua mai. A whailo ai te maua i ngase ia o le suka ma le toto mawalunga. Lono winga ua e wha ipo atu i ai. Ia awane i ngalo au fuala au e. Wha te ai fo i nisi ti ngā ma nisi ma whatianga whia ngai ma o tau. A ole au mai ala le pese mo tātou mo e o lo mawhatia i ngase o le tino. Ai o te toi fia wha malama atu lava i e o lo mawhatia pia i le ngase lea o le malama. Ma le loto elea. Ma le whaitala pepelo. Se tu atu ia i le atua o tau fina ngalo. E fesoaso ani mai le atua e mosuia le tau vai. Ma le tau whaalongolongo tala se. Whaalongolongo i tala pepelo. Ala uli ma le whainga malo le o lo ia i nei. Ua whasea mai ia le whainga le nisi o lango le vaenga le ale fast. Whapea mai. E ofo pe whaafea o na avatu tala paunga. Ma avatu ma whale pui king whai popo ma le mai. Ai e le whale pui ia le fionga i le taitai sili. Ia whapea fo ima. Ma le hero le tātou porkalame. O lea sa te i le whamasinonga. Ma o loo wha au pēr, wha luma ina, o le whai ngā mā loo whai nei. O lea la o le a o te tari wha mānai atu lava i lunga le porkalame nei, ane maot Samovi ingo le atua. O porkalame lea ane maot Samovi ingo le atua. Sa whapitoa lava i le atua. E avatu aila na ami o tonu. Ua pongi sa umale mamalo le atunu i le koukala pepelo. Ma le tau le ta ua o le mea moni ma le mea sao. Sila foi oto. E le i wha le angaina i tula epa ma le ala i le pule se tangata. O mea ia tala noa mai ai o mea moni ama mea sao. A le awa umana o mai le ungo le whamasinonga. E soli wha vai, soli tu la fono le wha tautonga sa whai lalo le whale ie. Ai wha o ngā pia. A la o le wha maunianga na o le fia. O le tala noa, o tala noa i mea, o se mea fōu lea mea. E sori whaavai ma sori kula fongo, ai o pia ka whao ma oi, whai tātou malo, lea la iai. A o le mea lea whalipui ai ia vaenga lea. Sa tau pule, e wha uma le soifua, o le a fionga, le tai sili, ia po o le tai o le vaenga whai, a o pale mia i le nā taimi. Lea la ua whase tuangalu mai, ona o whai unga le whamasinonga. Ia, a o lea la vai wha au au tang. O le mea la na ese. E ese lo tala noa te wha malama. O mea la ia whai tono le maot Samovi ingo le atua. O mea uma o lo te tupu i Samoa. O le wha malama ina i maot Samovi ingo le atua. E lea fionga le taitai sili. Wha pia fo i le hero porkalame. Lea fionga i le profesa. Dr. Afualo luanga lau, whale tau rua manu wut salele. O lea lai wha malama i, ai le ai, se tau whaleanga o mawai i wha mole. E le se porkalame an tangata tau whaleanga porkalame nei. O le porkalame a lea fionga le tapau whasina,
ia mau le tau talatu mo me o matai elen kamaiki elen kaulele ma tau tele o le ngia lau whaafonga anga sa moa le angai whaitete le angai e lua lava mala o le tangata mo le mala au nuua ma le meo le mala au matua pauanga o mala ngau whanongolongo ai o le mea la lea i le aise mea pepelo e latu ni mauta sa moa o vi inga o le atua le anga mate fefefe i mala na e lua ai maise lava le atua e whai le mala mautua a e salamo ma e tangi le atua e iai no na whamangalonga ai a e mala mai le atua ia oka le mea la lea e whamalama lama na o mea whamalama lama lava mea i a e whaleanga e molia oe pei foi la na molia ia le fetalainga ia molio o Andrew Mowat ia le si foi laura umuku le sa ngo fo whaleanga molio le ale ngole mea na tau whaleanga o le foi la wa avele kangi miki e molia ai le tamalo lava le li le sa fia FBI ia whapea na fo ima le tatou fazalau le ia polotu ai sea tau whaleanga o le afo i lava ele i uma se fai anga ngi ka pau fa singa